Hello viewers, bahai tongbai kha khai joto kahana tongbai na tini ke hai sini bang kha ba kami o khoroksa adong mong kha du joma dia ba baro ha potoro khoroksa army ni sebo khlai tongo tini video khlai ma ke hai boni lokotal tang ma jaga boni toilet lapin ni takna bo tini drojar bai gari bai JCB drojar gari bai bo takna khlobai tong mani mangkli nai tong ba different song video skip ta khai di bo bahai ke khlai tong nai nai di borok belai ni sak thalai tong takna kha kai thama kholonai belai ni sak thalai jak to nai tong video skip ta khai di viewers nok phani logo khoroksa boni dol tongo khoroksa bobo soba so khayani bangi sakhari tongo thank you follow khani go tei sini dorsok bo belai ni khatong khaja khanai lai tongo nai thojak lai anda kosorai bo sakharai dori rok khawui ro bo sakharai tong sai tong dakna no khulai ni bangai viewers script ta khai di te ani youtube ani channel no subscribe khai ro bai jadi ani borok kanai phan sotom noi tong lai borok kanai khe hari dakna no ti salana ni sak sai tong lai tong viewers nai tong bai jadi bo khoroksa nok phang bo sarkari tong sar kona buso dori khabui JCB ken drojar gari bai ti sana hanai dakna no kani ka thambai to pailai liya ke ba JCB bara na hai klai ro khata nai tong ba jadi belai ni sak thalai jak bo loke bo dongoi tongo borok nai belai ni kosto khlai tongo nai tong viewers borok dakna no pharai dongoi thik khete khlai mano ya hnai khlai tongo khlai le ni kaham khe beralai ni sak khlai tongo nai di viewers song nai tong bai ji JCB drojar gari bai dakna no kholok lai tongo toilet latrine tanki no tei viewers no hambai maro ani video pairi bai nai mani bagai hambai jotono viewers tei kaham tong di